Hiru bai jo. Sok alai lo labang. Nasi ke-enjoy. Nasi ke-enjoy ya. Oh, boy, this is Kerai lok lo. Arnso pik mati di kaphang ok lo, kaphang ok lo. Keding ong he, kangku pute monit than theklongle lele he. Klangchun, klangchun lo jo. Bai, non adap iphu polo. Bai ko-er hu la, ko-er hu dak sedum mati hadi. Hello family, welcome back to my YouTube channel, Reborn Family. Pini le tho tame puthot isi vlogs nangvan bichla pini vlogs tang kame klem di ha. Jo. Kame klem dam non ke hidi along si kedo jo. La netum ahidi along hadi. Pini ke baba chiphui pul labangso video le. Nang langdun chunan ha. Kopi ha? Pi ha neng pu ya? Ja, pini ke. Aleng do e he. Talo pu abidi bang ke penang lam bam na, koma ma pada longle rokom sang pada. Nangsi kiphu kicheng lok la netum abang ke. Netum mak phu thai thai lo mo hidi ha. Netum asok e, kaparap tak pu anon ta. Baba nangsi phudun lang pi hadi. Tu thu tu be no lo hon. Keding ong he, kangku pute monit than theklongle lele he. Klangchun, klangchun lo jo. Bai, non adap iphu polo. Bai ko-er hu la, ko-er hu dak sedum mati hadi. Ko-er chiru si kedang pi he. Sok keding pik pik an. Ko thai pame lo tine, ko thai ta bali lo. Bang pli pi he, ne pen pen pini baba phu. Hala ne pen te klangkle pin lo ho. Thek ta longle ho. Asok keding ong hedi. Amonit than ta theklongle de, de ra non jo. Apu ba non ke ela sa heno mati di chiu alang pu bang ke. Kharnok nai ku pen karpo hedi ke edem no dak bang ke. Puan bang ke. Nang hane nang klang hane der bo neng kethe keding ama. Kethe keding mati lo ta ne son thar mati. Lahu labang eh, hero panti lo ha. Hu labang hero lo. Ha. Ado nang lerok si theklong pin lo la hane yo. Hoi bai do. Phale nang lang tha ho. Ho podong hedi phuphe penang. Lai tong si phuphe la. Pu ba thak te phuta lo. Ho phun tha pon tha ho. He mo nen hedi ya hukum is ong lang thum dam nang lang tho. Amo van ve den mati di ne. Mana bang sing thum thum nang kok pu hedi. Ahidi ahili le keteroi nu pe mane babi thai lo mati. Bang dam thum nang kok jo. Mo lang juni ha. Ini kecho-e bong hom lo non si bang phar plung lang yo. Bi cho thai lo kha pen ta dak lo me yo. Bi siang tong cho lap lo. Non bai lang pon lo po ba phudun long po ba lang pon pida ma ba phudun long de lo ni ane. Plung jui le ti long pe. Non bang ke di family ha alu me dam ni pu. Sok ajo bang ke phupilo pe ano non bang ke di ma bak phulam tu po. Non bang ke alu me di sok ke te dam ni pu. Ada kain tum do be ahe me. Hala dak ke dam ni pu. Ada chepon de lo pre. Ta ko-er sem pu ta pon de lo mo hadak hedi. Lang panglu ni mati di hani sok pik mati alam bang ke. Non ladak hedi sok ke te dam po. Athema sok ke van mati di tum dak non do jin ke. Mane chorapet jalo. Klem ta klem rapet, chora chorapet jalo non bang ke. Ase sok ke te dam ni pu. Ser han sami non sami theklong bade ha, ser han sami theklong di ol mati di. Lapen nang sami dam ve, tum sami dam di mati di. Kami ong pen he. Pang lang bom non na video bang. Hiru bai jo. Sok alai lo labang. Nasi ke-enjoy. Nasi ke-enjoy ya. Puru lip ya di saning kru ya di netum ya. Boy, this is house. Ba sok keroi lok lo. Arnso pik mati di kaphang ok lo, kaphang ok lo. Yong heli phang ok, yong heli arni sitame chun nangkoi mati di. Yo, ko-er ba me yang lok lo. Kapu ta sok roi lok lo yo. Pini ke ekdom sok ketei lok pi he. Don nini ta. Hala mai, ko lai tang lo. Au, ani leke sopan ha. Hala be te pon bom e lo yo. Buchi bang ke mek kejang, nang nerok pen ke mek jang alo. Na o bok bang yo, la bek, a bek lang me pi yo. Bazar dun bek lo ma ko la. Bek lang me de lake, me yang lo lo pa de. Sok ke tilak lo re. De. Batai ni tha de cha. One, two, three, four. Arni le keso pen no bete tanglo. La-an abang ke netum apharman asok lo. To hul pu abang la don kaprek apharman asok lo ya. Arni keso. Ba la Supreme chup ho. Inthuram ba Supreme lo nang temi temi Supreme de ha. Dok e ba Supreme ta ma dok ma. Pum the pipi Supreme ta. Ha bang ka pum the pipi. Hala chinong bang ha, na ton dam ni, kai bong isi lo la bang ke. Tang pik thos tok pipi bang. Tok pipi kangtang lo bang. An peso la sa resign bon biar sing reng krong mati peso la. Morning lo jo thap ta, aro tola na tar long ta ter parlong ta tola. Sang lang tola, pik lo tola ta jo. Ko lang lo ma. Ari ta yo. Ame ka solo so jaba phulok ma di. Toi ding ta la ding pe excess ta pe ting cho cho. Number ketang lo yo. Laso den mang channel mon thom mang kethap tang alo. Ari se mejang bo ban jo. Sining ting pe ano. Sining hindi. Te bon ta bang. Pikan non ke jang bo ban ho. Kai tum do hem de lake. Sila lepik lo samani re terang sang hu. Nika? Tini nang tengrop lang hai pa. Saja ka ko. Non bang ke di hem dam po pulo jo. Non la bang ke di. Lepik ke te adim kabonai pitikang lang mimi atum aphan hedi. Hala chu ke adim ta me boik ta kai ha. Kitu kal ke la ba mek bong. Mek bong, mek yang sang alo ta mek sang alo. Nai pon thekthek. Non bang ke, netum bang ke hem dam chelo jo. Non bang ke arni seme kangsam lo, adap pen si kedam titi netum hadak. Ke, hala bang ke, hala chape ke te adim he. Bonai pikang pon netum aphan, bonai pi bang me da. Sitame hadak seme kedo ke di arleng do. Hala dak seme la netum akhei pen aro, ariso atum akhei di thula hadak do pu seme khei ni lo. Sitame klem pi bang me da si. Netum bang bonai pitikang lo, bonai pitikang tha. Arpu hale. So. Hello guys, la kopi ati lo nanglitum chini ma ho? Jo ati seme langmepik jo, a color jo. Achun tin seme lasonsi kedo lo jo, jo. Lason di, aphu ne mi ne chinidetlo la ne ta. Lason lo ke-et do-et jo. Lasi nanglitum labangso avo di ati he amen chini pulo tangte di kopi avo ati ma comment along than lekha de, ani di ke chinine, chinine che di nanglitum aphan nangkarjulo jo, nangtha jo family. First time lo ne pusitame di lason avo ati ketheklong e ho jo nangtha. Pelo. Son chok chil ko jo. Nangpametha, nanglitum chinide comment along than lekha de ha.